жэлһээ лэ ехэ ажал хэгдэжэ, энэ дасандаа мүнөөдэр арамнай боложо байна гээшэ. Тиихэдэнь энэмнай ехэ удхатай, хүнэй наһан дээрэ байдаг юумэ бурхан гэжэ тоотой юм ааб даа. Тиигээд энэ мянган сагаан дараха гээшэмнай хүнэй үүдээр орожо ерэхэдэ, хуу мүнөө арамнайтай, амитай боложо, хүндэ туһалха шадалтай болобо гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ ерэхэдэтнай дасанаймнай мянган сагаан дараха бэшэ олон бурхадтаяа хамтадаа таанадые бултыетнай орохо гарахадатнай адислажа, хараашанхи харгыетнай сагаалжа, һайн һайхан ябахыетнай үреэжэ байхал даа гэжэ ехэ һанагдана. Хааса хүнэй ушараагүй ехэ буян хүүлдээһэн энэ ламбагайнар, энэ эхилһэн зондо арай хэлэхэ аргагүй ехэ баяртай. Тиихэдэ юун, энэ олон зоной хэһэн буян, эзэмни хэлэдэг һэн, арьбадаг юм гэжэ. Хэды дахин үдхэгдэхэ гэжэ. Тиихэдэ тэрэ хэһэн буян орой бурханай орондо абаашаха шадалтай. Аха. Тиигээд юу, энэ хамаг амитан хуу, энэ ушарһан зон, эндэ байһан зон, тэрэ даган баясаһан зон, тиихэдэ тэрэ өөһэдөө байһан зон, уншаһан хуу, үшөө даган баясаһан үшөө зон бултадаа тон адли буян оложо байнабди гэжэ баясанабди. Энэ ямаршье мянган жэлдэ болоогүй юм боложо байна гэжэ һанажа байна. Одоол сээжэ хүлгэм, зүрхэн юун соогоо, сээжэ соогоо багтахаа болёод лэ, хүхюутэй, жаргалтай лэ байгтал даа мүнөөдэрэй байдал. За, бидэ мүнөө Зугаалайн нютагай Сагаан Дарахын ордон соо бултадаа энэ байгаабди. Сагаан Дарахын ордон, мянган Сагаан Дарахые бидэ ордондонь оруулжа, бидэ ехэ баяртай хурал үнгэргөөд байнабди. Зугаалайн зон ехэ баяртай. Иигээд иимэ дасантай байха, иимэ мянган сагаан бурхан Сагаан Дарахые иигээд шүтэжэ байха шадалтай байһандаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Мүнөөдэр хүхюутэй, дэмэлтэй, энээхэн һайхан лэ уншалгада арамнайда ерээд байхадаа бидэ аймшагтай гоё гэжэ һананабди. Олоороо наадана, эдэстэсээ хүүгэдүүд, басагадууднай ерэжэ, одоо нютагаараа гээд, хоёр нютагууднай нэгэл бурхантайбди гээд лэ, доро дохёол умаанууд майхан гээд лэ, нэгэл зондоо ходо наһандаа туһатай, хүндэ хэрэгтэй юм боложо байна гэжэ, умаанууд майхан гээд, бултандаа гээд лэ шүтөөд ябахамнай болтогой. Бидэ энэ ажал 2023 ондо энэ Буянтаар соо эхилһэн байнабди. Аха. Тиигээд энэ манай Зугаалайн дасан гээшэ единственный в Забайкальском крае энэ Сагаан Дарахын ордон байна. Тиигээд энэ Сагаан Дарахын ордондоо мянган Сагаан Дарахын бэе бүтээгты гэжэ Янгаажан дасанай шэрээтэ Буда лама хэлэһэн байна. Тиихэдэнь тэрэ Буда ламын хэлэһэн үгые манай шэрээтэ дэмжэжэ, аха, маанадта нээрээшье тэрэ мянган Сагаан Дараха хэгты гэжэ зүбшөөл үгэһэн байна. Тиигээд лэ энэ ажал 2023 ондо үнгэрэгшэ жэл Буянтаар соо эхилээ һэмди. Тиигээд энэ хэрэгтэ ехэ олон зон, манай ганса Зугаалайн нютагай бэшэ, Агын тойрогой бүхы зон хуу хабаадалсаа. Тиихэдээ 700 гаран зон бэеэрээ ерэжэ энэ бурхан хэһэн байна, хэлсэһэн байна, шудхаһан. Тиигээд 1000 гаран зон хуу мүнгөө үгэжэ, 2000-аар суглуулжа, энэ гоё гунгарбаа бариһан байнабди. Тиигээд энэ бурхаяа гоёор хуу тон буддын шажанай ёһо гуримаар тон зандан гоёор шэрдүүлһэн байнабди. Тиигээд лэ энэ ехэ проектмнай олон зоной хүсөөр, нютагай бүхы зоной хүсөөр иигээд лэ энэ ехэ проект бүтөө, мүнөөдэр рамнай боложо байна. Аха. Тиихэдээ би ехэ баяртай байнаб, тон түрүүн шэрээтэдээ баяртай байнаб, шэрээтэдэмнай маанадта энэ ажал хэгты гэжэ зүбшөөжэ, зүбшөөл үгэхэдэнь, тэрээн үгы һаа бидэ хэжэ шадахагүй юм һаабди даа. Тиигээд би тэрээндэ ехэл баяртайб. Тиигээд өөрөө һананаб, бидэ мүнөө үедэ һайн сагта байнабди, өөрынгөө шажан шүтэхэ аргатай байнабди, аха, тиигээд буян хэхэ аргатай байнабди, тэрэмнай ехэл һайн гэжэ һананаб, аха, маанадта харюул үгы, үнэндөө революци юумэнэй һүүлээр энэ Зугаалайн дасан хуу һандаагдаһан, энэ бүхы энэ урда тала руу хуу энэ номой хуудаһан хиидэжэ ябадаг байһан, тиигээд хүн абаха аргагүй байһан. Тиигээд мүнөө үедэ по сравнению с тем временем, мүнөө һанан бодоод үзэхэдэмни, мүнөө үедэ бидэ ехэ һайн сагта байнабди, аха. Тиигээд лэ бүхы энэ бурхан хэһэн бүхы зондо, бултанда, бүхы хабаадаһан зондо, ерэжэ ажал хэһэн зондо би бултанда доро дохин баярые, ехэ баярые хүргэнэб. Тиигээд лэ үндэр наһа наһалжа, жаргалтай ябыт даа. Тиигээд лэ ухаан һонор ябаг лэ бултанайтнай. Тиигээд лэ бурханай ном үзэжэ, бултадаа үндэр заяатай, үлзы хэшэгтэй, хуу һайн һайхан ябыт даа гэжэ хэлэхэ байнаб. 2007 ондо хамба лама Дамба Аюшеев Зугаалайн дасан морилходоо, шэнэ дуган баригты гэжэ нютагайхидтамнай хандаа. Тиигээд тэрэ гэһээр ажал ябажа эхилһэн байна. 2011 онһоо эхилээд Сагаан Дархын дуган барижа эхилһэн байнабди. Тиигээд юундэ Сагаан Дархи гэһэн дуган бэ гэхэдэ, хамба ламамнай ойлгуулхадаа хэлээ. 200 жэлэй саада тээ Зугаалайн дасамнай нээгдэхэдээ, юун, һэеы гэрээ эхилһэн гээшэб даа. Тиигээд хуулиин ёһоор тэрэ шэнэ дасанай барилга хорюулагдаатай байгаа тэрэ сагта. Тиигээд 1896 он болотор дасамнай зүбшөөлгүй байһан. Дуган гээд. Дуган гээд байгаа. Тиигээд Николай хамнай яагаад 1906 ондо свобода вероисповедания гэжэ закон гараад, хуули гараад, дасангууд нээгдэжэ эхилһэн, зүбшөөлтэй боложо эхилээ. Тэрэ гэһээр, тиигээд лэ Николай хаанайнгаа һайгаар лэ дасамнай, Зугаалайн дуган дасан гэжэ нэрэтэй болоод, тэрэ гэһээр иимэ намтартай байна лэ даа. Тиигээд хамба ламамнай хэлэхэдээ, Зугаалайн дасантнай хаанай үршөөлөөр нээгдэһэн. Тиигээд 1741 ондо Екатерина Великая хатан буддын шажан Россиин газар дээрэ зүбшөөжэ, дасангууд нээгдэжэ эхилһэн гээшэб даа. Тиигээд манай буряад ламанар Екатерина, Елизавета хатан, Елизавета Петровна хатан болоно. Хатаниие Сагаан Дархын бурханай хубилгаан гэжэ нэрэ үгэһэн. Тиигээд Зугаалайн дасан Елизавета Петровнагай тэрэ түрэл үри хүүгэдэй нэгэнэй Николай хаанай зүбшөөлөөр нээгдэхэдэнь, тэрэ Сагаан Дархын дуган баригты гэжэ зорюулжа. Елизавета Петровна гэжэ хатанда зорюулжа баригты гэжэ хэлээл даа. Тиигээд тэрэ гэһээр шэнэ дугамнай «Сагаан-Дарахын дуган» гэжэ нэрэтэй болоһон. Тиигээд голдонь Сагаан-Дараха байна. Саашаа арад зондо, һүзэгшэдтэ ехэ туһа болохо гэжэ һананаб. Сагаан-Дарахамнай ута наһанай бурхан гээшэб даа. Ута зомнай Сагаан-Дарахадаа мүргэхэдөө ута наһатай, удаан жаргалтай байха ёһотой гэжэ һанаан байна. Тиигээд зургаан зүйлые бүхы амитад буян дэмжэжэ, зол жаргалтай байг лэ даа гэжэ бүтээнэ гээшэбди даа. Мянган Сагаан-Дараха бурхадые бүтээлсэһэн бүхы арад зондоо, хабаадаһан зондоо Зугаалайн дасанай нэрэһээ бултанда баярые хүргэнэб. Саашадаа дасандаа мүргөөд лэ, бултадаа һайн байг лэ даа гэжэ үшөө хэлэхэ байнаб. Энэ мүнөө хэжэ байһан ажалыемнай тон түрүүн эхилһэн Сэсэгма Цыдыповна. Намда, уран зондо, нютаг дээрэ иимэ ажал ябуулая даа гэжэ хандаа һэн. Тиигээд нёдондо Буянта һара соогуур эхилээ гээшэбди даа. Сэсэгма Цыдыповнагай эхилхэдэ, ажал эхилхэдэнь арад зон буян хэжэ, гараараа бурхадые бүтээгээд, дасандаа үргэдэг байгаа. Хажуугаарнь гунгурбаагай барилгада, бурхадай шэрдэлгэндэ мүнгэ үргэжэ байгаа. Баһал. Награждается Юндунова Дарима Базаровна. Дарима Базаровна, наашаа дүтэлыт даа. Награждается Дарима Баясхалановна. Награждается Дулма Мункудагаровна. Амар мэндэ, мүнөөдэр хадаа энэ Сагаан-Дарахын 18 болоо байшаб даа. Энэ болбол аяар 1000 гээшэмнай ехэ һайн тоо лэ даа. Тиигээд энэ дээрэ тэрэ нэгэ мүнөө жэл 260 жэл Бандит Хамба ламын тушаал болохоор тэмдэглэхэ гээшэб даа. 1764 ондо болоһон юм даа. Тиигээд мүнөө энэ жэл дээни тэмдэглэхэ байна, тэрээндэ тааралдаа гээшэб даа, тиимэ мүнөө. Тиигээд тэрээнишни нэгэ Бандит Хамба тушаал үгэхэдэ хэн, Екатерина Вторая байгаа, тиигээд тэрээнэй Сагаан-Дарахын буралгаа гэжэ хэлэдэг байгаа манай хэтэд. Ородой хаанай болбол булта Сагаан-Дарахын буралгаана гэжэ бодоод, тиигээд нэгэ хаадуушаа тиижэ яадаг байгаа юм даа. Тиигээд тэрэниие болбол бултадаа иимэ, юундэ эндэ Зугаалайда баригдаа, яагаа ябахада тэрэ нэгэ Бодин Жана байхада хоёрдохи дугаар тайшаа байгаад, юунэй, царевич, хун тайжа гэхэ юм даа буряадаараа. Хун тайжа хэн, Михалай гэхэ юм даа буряадаараа. Тэрэ юун, наследный принц гэхэ юм, юун юм, царевич гэхэ юм ородоор. Тиимэ байхада тэрэ юун, түрын хаан тэндэ тогтоо юм даа, тиигээд тэрэнэй тэрэ нэгэ дуган бариһан манай хэн байгаа, буряадууд булта. Тиигээд дуганаа һуулан Зугаалай соо табихинхай гэжэ хэлэдэг юм ааб даа түүхэеэ. Тиигээд тэрэ эндэ, тиигээд һүүлдэнь тэрэ нэгэ хаан болоод байхадань, тэрэ хаан шэрээдэ һуухадань тэрээндэ телеграмма ехэ бэшэдэг гээд, тиигээд тэрэнээ Зугаалайн дасан саарһатай болоо юм лэ даа тэрэ Михалай хаан. Тиигээд энэ тэрэ тэндэ дуганиинь, Дарихан дуган байгаа юм ааб даа. Тиигээд Дарихан үшөө бүтээгдэһэн тиимэ ехэ дэмжэлтэй юм болоо бэшэ ааб даа. Тиигээд бултандаа иимэ һайхан бултадаа оролдожо, энэ болбол Зугаалайн дасан шэнги вот, нютагай эхид болбол иигэжэ оролдоһондо баяр хүргэжэ, удаанаар һанажа, бэедээ үбшэнгүй, сэдьхэлдээ зоболонгүй ябаха ябыт гэжэ. Мүнөө сагта хуу мэдэнэ ааб даа, нэгэ баруун тээ хүбүүднай ябажа байна, булта хойноһоонь мэндэ элүүр ябаха гэжэ бултадаа тэрэ Сагаан Дарихан туһалха гэжэ һанаад лэ бултадаа Дарихан тарни тоолжо ябаха хэрэгтэй байгаа лэ даа гэжэ һанахаар.